Aunque veáis que en el boletín pone de capítulo 16, el 11 al 20, voy a leer previa a estos versículos. Chiar dacă în buletin pune că se va citi de la 11 la 20, o să citesc înaintea acestor versete. Como he visto que el mensaje de la semana pasada, al hacer el fórum, he notado que no ha quedado muy claro, hoy voy a predicar otra vez lo mismo. Cum am văzut că nu a rămas clar mesajul de duminica trecută, în forumurile care le-am ascultat, o să repet cu acest mesaj. Voy a ir más despacio O să merg mai încet y oro para que realmente recibáis gracia y que podamos coger esta palabra que es muy importante para nuestra vida de fe. și o să mă rog ca să primiți har în viața voastră de credință. ¿Os parece bien? Vi se pare bine? No esperaba respuesta, sé que sí. Nu așteptam răspuns. Vamos a leer entonces en el capítulo 16. Voy a empezar a leer en el versículo 5 y lo vamos a dejar en el versículo 12. Încep cu versetul 5 și o să termin în versetul 12. La semana que viene tomaremos del 13 al 20. Săptămâna viitoare o să citim de la 13 la 20. Amén. Amin? Dice así la palabra. Vamos a leer un versículo cada uno. Llegado sus discípulos al otro lado, se habían olvidado de traer pan. Y ellos pensaban dentro de sí diciendo, esto dice porque no trajimos pan. Jesús les dijo, ¿por qué pensáis dentro de vosotros, hombres de poca fe, que no tenéis pan? ¿No entendéis aún? ¿Ni os acordáis de los 5 panes entre 5.000 hombres y cuántas cestas recogisteis? ¿Y de los 7 panes entre 4.000 y cuántas canastas recogisteis? ¿Cómo es que no entendéis que no fue por el pan que os dije que os guardaseis de la levadura de los fariseos y de los saduceos? Entonces entendieron que no les había dicho que se guardasen de la levadura del pan, sino de la doctrina de los fariseos y de los saduceos. Os bendigo en el nombre de Jesucristo, que hoy podamos tomar el Evangelio de la forma más sencilla y más cómoda. Azi să luăm Evanghelia de o formă simplă și comodă. El Evangelio es sencillo y el Evangelio es fácil. Evanghelia este simplă și Evanghelia este ușoară. El Evangelio no es vivir esforzadamente hasta la muerte. Nu este a trăi forțându-ne până la moarte. El Evangelio no es sufrir ni tener cargas tampoco. Evanghelia nu este a suferi și a avea încărcătură. La verdadera paz y el descanso, eso es el Evangelio. Adevărata pace și adevărata odihnă este în Evanghelie. Por eso os bendigo para que este sea un tiempo donde podáis tomar la palabra de forma confortable y cómoda, aunque los bancos no lo sean. De aceea vă binecuvântez ca să luați cuvântul de o formă comodă și relaxată. Pero el creyente no es alguien que tiene que comer y vivir y ya está. Dar creștinul nu este o persoană care trebuie să mănânce și să trăiască și atâta. Los creyentes somos aquellos que necesitamos recibir la gracia de Dios. Creștinii suntem cei care au nevoie de harul lui Dumnezeu. La obra de la evangelización del mundo no es algo muy especial, sino que es algo natural y normal. Lucrarea evangelizării mondiale nu este ceva forțat, ci ceva natural. Aunque los creyentes pueda parecer que es algo muy complicado y complejo, no lo es. Chiar dacă creștinii cred că e ceva complicat și complex, nu este așa. Pero la gente hace cosas raras, muy raras, que no son naturales. Dar lumea face foarte multe lucruri care nu sunt naturale și sunt foarte ciudate. Y esto provoca que incluso traigan muchos problemas a sus propias vidas. Și asta face ca să ajungă multe probleme în viața fiecăruia. Por eso tenemos que tener un título de oración importante, tenemos que ser llenos del Espíritu Santo. De aceea trebuie să avem un titlu foarte important de rugăciune în viața noastră, de a fi Porque plin de Duhul si Sfânt. recibimos la plenitud del Espíritu Santo, ¿qué es lo que va a pasar? Că dacă nu facem acest lucru, ce se va întâmpla? Algunos dicen que van a hacer cosas extraordinarias. Unii zic că vor face lucruri extraordinare. Pero la obra del Espíritu Santo hace que seamos personas realmente normales. Dar lucrul Duhului Sfânt este a face din noi persoane normale. Por eso tenemos que ser capaces de ver la evangelización del mundo de una manera normal, dentro de una vida también normal. De aceea trebuie să facem evangelizarea mondială într-o viață normală. Ahora, ¿cómo puedo vivir mi vida de una forma correcta y sencilla?
Cum pot trăi viața mea de o formă simplă și corectă? Yo tengo que ver una cosa muy importante, que es el interés de Dios. Eu trebuie să văd un lucru foarte important, care este interesul lui Dumnezeu. Y tiene que llegar un punto, un momento donde el interés de Dios tiene que ser mi interés también. Eu trebuie să ajung la un punct în care interesul lui Dumnezeu trebuie să fie interesul meu personal. Sencillo, Simplu. ¿verdad? Pero viendo realmente, parece que mi interés es el interés de Dios. Parece que es así. De multe ori pare că interesul meu este și interesul lui Pero me di Dumnezeu. cuenta de que en realidad el interés de Dios y mi interés no cuadra, no es el mismo. Dar interesul lui Dumnezeu și interesul meu de multe ori îmi dau seama că nu este același. Los discípulos vemos que estaban pensando en el pan, Ucenicii se gândeau în pâine, pero Jesús estaba pensando en otra cosa. dar Isus se gândea Estaba pensando en lo espiritual. la alt lucru, se gândea la ceva spiritual. Ahora, cuando habla del pan, ¿qué es lo que está diciendo? ¿De qué estamos hablando? Când vorbește de pâine, despre ce vorbește în realitate? Cuando hablamos del pan, se está refiriendo también al dinero, la economía. Se referă în același timp și la bani, la economie, Se refiere también nuestra salud. la sănătate, También es verdad que nos gusta la fama, la faimă, buscamos éxito, la succes, que nuestra familia sea una buena familia, ca familia noastră să fie o bună familie, que nuestros hijos tengan de todo. ca și copiii noștri să aibă de toate. Todo esto es el pan. Toate aceste lucruri simbolifică pâinea. Yo quiero que mi negocio sea un negocio que funcione Eu vreau ca afacerea mea să fie o afacere de succes, para tener dinero, pentru a avea bani, para tener fama, faimă, para tener éxito. succes. Ahora, todo esto es lo que todos quieren. Acest lucru este tot ceea ce ceilalți vor. ¿Es importante o no es importante esto? Este important acest lucru sau nu? Por supuesto que es importante. Bineînțeles că este. Es necesario. Este necesar. Ahora, ¿qué es lo que yo tengo que ver? Acum, ceea ce eu trebuie să văd în realitate, ¿Qué es el reino de Dios? ce este împărăția cerurilor. El reino de Dios nos habla del Evangelio. Împărăția cerurilor ne vorbește despre Evanghelie. El reino de Dios tiene que ver con la oración, Are de-a face cu rugăciunea, tiene que ver con el evangelismo, cu evanghelismul, tiene que ver con la iglesia, cu biserica, tiene que ver con los discípulos. cu ucenicii. Todo esto es el reino de Dios. Toate aceste lucruri sunt ¿Qué más me falta? împărăția lui Dumnezeu. Necesito el campo. Ce mai avem nevoie? De câmp, de regiune. Tiene que ver con las misiones. Are de-a face cu misiunile. Todo esto tiene que ver con el reino de Dios. Toate astea au legătură cu împărăția cerurilor. Ahora, vamos a poner nuestra mano en el corazón. Acum să punem mâna noastră pe inimă. ¿Sí? ¿Lo vamos a hacer? No hace falta físicamente. ¿Vamos a ser sinceros? ¿Vamos a ser honestos? Haideți să fim sinceri, onești. Si preguntamos honestamente, ¿qué es lo importante? Trebuie să ne întrebăm ce este important. Todos sabemos lo que es importante. Toți știm ceea ce este important. No hay nadie que no lo sepa. Nu este nimeni să nu știe. Incluso las personas más torpes y más tontas saben que es importante. Inclus persoanele cele mai slab dotate pot să-ți dea seama de acest lucru. Todos saben que lo primero es muy importante. Toți știu că aceste lucruri care le-am subliniat sunt foarte importante. Pero esto segundo es mucho más importante. Dar acest loc din locul al doilea este foarte important. A veces decimos amén, pero en realidad no tiene nada que ver. De multe ori zicem amin, dar nu are nicio legătură cu realitatea. ¿Qué es realmente importante? Ce este într-adevăr important? Lo podemos ver de una forma muy sencilla. Putem să o vedem de o formă foarte simplă. ¿Cuándo nos enfadamos? Când ne supărăm. Cuando nos enfadamos tiene que ver con esto o con esto. Când ne supărăm, trebuie să aibă de-a face ori cu asta, ori cu cealaltă. Ser sinceros. Fiți sinceri. Nos enfadamos por esto. Ne supărăm din cauza acestor lucruri. Porque no tengo dinero, porque no tengo salud, Pentru că nu am bani, pentru că nu am sănătate, porque mi familia es extraña, pentru că familia mea e ciudată, porque mis hijos no son como yo quiero, Copii- porque mi negocio no funciona bien. copiii nu sunt cum vreau, afacerea nu funcționează.
Realmente, ¿cuándo nos alteramos? Când într-adevăr ne supărăm? ¿Cuando nos falta esto o cuando nos falta esto? Când ne lipsește acest lucru sau celălalt? Eso es lo importante entonces. Acest lucru este important pentru tine. Honestamente hablando, ¿cuándo soy feliz? Vorbim cu onestitate. Când sunt eu fericit? ¿Cuándo somos felices? Când suntem fericiți? Cuando tenemos esto. Când avem aceste lucruri. ¿Es así o no? E așa sau nu? Cuando me falta algo de eso, ¿soy feliz? Când îmi lipsește una din aceste lucruri, sunt fericit? No. Ahora, me puede faltar el campo, me faltan discípulos, me faltan las misiones, me falta cualquier cosa. De este punto, bueno, quizás un poco también. Poate să-mi lipsească ucenici, poate să-mi lipsească câmp, poate să-mi lipsească misiunile, dar parcă nu e așa Pero important. si me falta esto, yo sigo siendo feliz. Si tengo todo esto. Dacă eu am toate aceste lucruri, continui să fiu fericit. ¿Cuándo pedimos créditos a los bancos? Când cerem credit la bancă? ¿Cuándo pedimos prestado? Când cerem împrumut? ¿Cuándo lo hacemos? ¿Lo hacemos por esto o por esto? O facem pentru aceste lucruri sau pentru celelalte? La gente pide dinero prestado para casas, Lumea cere pentru case, para coches, pentru mașini, para muchas cosas. pentru foarte multe Para lucruri. comprarse un teléfono móvil, Pentru a cumpăra un telefon mobil, para los negocios, pentru afaceri, para llevar a mi hijo a la universidad. pentru a duce pe copilul meu la universitate, Se pide dinero prestado. se cere bani. Pero vamos a hacer un campamento. Ah, yo no puedo porque no tengo dinero. De multe ori când este un campament, se spune, Vamos a hacer las conferencias en Valencia. No sé si podré, porque no sé si tendré economía. nu am bani, nu știu dacă o să am bani pentru aceste lucruri. ¿Qué es lo que es realmente importante de verdad? Ce este într-adevăr important? Honestamente hablando, es todo lo primero. Sincer, toate lucrurile care le-am enumerat la început. Pero ¿dónde está el deseo de Dios? Dar unde este dorința lui Dumnezeu? ¿Aquí o aquí? Aici sau aici? ¿Dónde está el deseo de Dios? Unde este? Si nos damos cuenta, estamos siendo atacados siempre por el diablo por esto. Dacă ne dăm seama că diavolul ne atacă tot timpul în aceste lucruri. ¿Qué es lo primero que viene a mi mente al levantarme? Ce este primul lucru care îmi vine în cap înainte să mă trezesc? ¿Cuál es mi pensamiento antes de irme a la cama? Care este ultimul meu gând înainte să merg în pat? Casi siempre está aquí. În tot timpul este în această parte. Y por estas cosas es que lloramos y reímos. Și de aceea de multe ori plângem sau râdem. ¿Qué es lo que realmente está llenando mi vida de fe? Ce într-adevăr îmi umple viața de credință? Yo pensaba que estaba conectado correctamente con Dios, pero me di cuenta que, hablando sinceramente, mi interés y el interés de Dios no cuadraba. Eu credeam că sunt bine conectat cu Dumnezeu, dar când mi-am dat seama de interesul meu personal și interesul lui Dumnezeu, mi-am dat seama că nu. El interés de Dios y mi interés era completamente diferente. Că interesul meu și interesul lui Dumnezeu erau complet diferite. ¿Cómo me di cuenta? Cum mi-am dat seama? Cuando oraba. Când mă rugam. ¿Qué es lo que oro? Ce mă rog? ¿Qué es lo que realmente oramos y pedimos a Dios? Ce într-adevăr ne rugăm și cerem lui Dumnezeu? 94% de nuestras oraciones es simplemente lo que tiene que ver con mi corazón que está aquí. 94% din rugăciune este unde stă inima mea, care este în aceste lucruri. 94% orábamos esto. 94% ne rugam pentru asta. ¿Qué quiere decir eso? Ce vrea să spun asta? Que mi interés y el interés de Dios prácticamente no cuadran. Că interesul meu și interesul lui Dumnezeu nu sunt același. Significa que mi interés no está puesto en el objetivo de Dios. Înseamnă că obiectivul meu nu este pus în interesul lui Dumnezeu. Pero aún así le pedimos a Dios bendiciones. Dar chiar și așa cerem binecuvântări Domnului. Señor, bendíceme. Doamne, ajută-mă! Pero tu interés está puesto en este lugar, no en el interés de Dios. Dar interesul tău personal este pus în acest loc, nu Tú acolo. estás orando por tus objetivos, no por el objetivo de Dios. Tu te rogi pentru obiectivele tale, nu pentru obiectivele lui Dumnezeu. Dios no tiene razones para darnos bendiciones ni darnos respuestas. Dumnezeu nu are motive ca să ne dea binecuvântări și răspunsuri.
Dios nada más que tiene interés en el campo. Dumnezeu are numai interes în Él câmp, tiene interés en los discípulos, în ucenici, en la evangelización, în evangelizare, en los campos. în câmpuri. Pero si no estoy orando para que funcione bien estas cosas, Dios no tiene razón para darnos respuestas ni bendiciones. Dar dacă nu ne rugăm cu interesul lui Dumnezeu, nu vom primi aceste binecuvântări. Tienes que preguntarte por qué Dios te iba a bendecirte. Trebuie să te întrebi de ce Dumnezeu vrea să te binecuvânteze. ¿Por qué Dios tiene que responder tus oraciones? De ce trebuie să răspundă la Si rugăciunile no tale? tiene nada que ver con el objetivo de Dios. Dacă nu are nimic de a Si no face tiene nada que ver con el interés de Dios. cu obiectivul și ¿Por qué lo va a interesul hacer? lui Dumnezeu, de ce va face acest lucru? El objetivo único por el que vino Cristo es para darnos salvación y vida eterna al hombre. Unicul obiectiv pentru care a venit Hristos a fost ca să dea viață eternă omului. Dios tiene el propósito de la salvación y nosotros tenemos este otro propósito diferente. Dumnezeu are scopul salvării și noi avem acest scop diferit. Tenemos que entender esto de una forma sencilla. Trebuie să înțelegem acest lucru de o formă simplă. ¿Vosotros qué pensáis? ¿Que el pastor tiene que tener un buen coche o un mal coche? Ce vă gândiți? Păstorul trebuie să aibă o bună mașină sau o rea mașină? Gracias, hermana. Más fácil lo voy a poner. Un buen médico. Mai ușor de atât, un bun ¿Tiene que tener un buen medic. coche o un mal coche? Trebuie să aibă o bună mașină sau o rea mașină? ¿Y un futbolista? Și un fotbalist. ¿Habéis visto cuando entran los jugadores de fútbol, salen a veces en la televisión y vienen en sus grandes coches? Ați văzut pe mari fotbaliști cum vin cu marile lor mașini? Sobre todo si son buenos futbolistas. Mai ales dacă sunt foarte buni fotbaliști. ¿Está bien eso? E bine acest lucru? La pregunta en sí misma ya es incorrecta. Întrebarea în sine însăși este incorrectă. Porque entrar o salir con un buen coche o mal coche no importa. Pentru că a intra cu o bună mașină sau o rea mașină nu contează. El futbolista, un jugador de fútbol, debe jugar al fútbol bien. Un fotbalist trebuie să joace foarte bine fotbal. Da igual el coche que lleve. Indiferent de ce mașină are. Un médico no importa si tiene un coche grande o un coche pequeño. Un medic nu contează că are o mașină mare sau mică. La esencia de un médico, ¿qué es? Esența unui medic care este? Es sanar, Este de a es curar a vindeca, las personas. de a vindeca și de a însănătoși persoanele. ¿Cuál es la esencia de un futbolista? Care este esența unui fotbalist? Jugar bien al fútbol. A juca bine fotbal. ¿Cuál es la esencia de un pastor? Care este esența unui păstor? Salvar almas. Să salveze, să mântuiască. Todo tiene que ver con la esencia. Totul are de a face cu esența. Si la esencia de un médico no es buena, será un mal médico. Dacă esența unui medic nu e bună, va fi un medic rău. Aunque tú veas a un médico que va por las salas y va limpiando y haciendo cosas buenas, porque está limpiando, eso significará, es un mal médico. Dacă vezi un medic că face curățenie și face lucruri bune, este un rău medic. Porque está haciendo cosas que no es la esencia de un médico. Pentru că face lucruri care nu este esența unui medic. ¿Qué significa esto? ¿Qué quiero decir con esto? Ce înseamnă acest lucru? Ce vreau să spun cu asta? Los creyentes no conocemos la esencia de lo que estamos hablando. Creștinii nu cunoaștem esența despre ceea ce vorbim. No conocemos cuál tiene que ser nuestra esencia. Nu cunoaștem adevărata esență. Yo tengo que seguir la esencia de la fe. Trebuie să urmăresc esența credinței. Tenemos que ver que esto es la introducción de nuestras vidas. Trebuie să ne vedem că asta e introducerea vieții noastre. ¿Y qué tengo que entender? Tengo que entender la diferencia que hay entre la esencia y la apariencia de las cosas. Trebuie să ne dăm seama de diferența între esență și aparență. Las personas pelean de que si su coche es mejor o peor. Lupta lumii este de a avea o mașină mai bună sau mai rea. A veces discuten porque mi teléfono es mejor que el tuyo. De multe ori sunt certuri pe tema asta. Por cosas que simplemente es apariencia. Pe fapte și lucruri care sunt aparență. Cosas que simplemente están aquí. Care sunt în această coloană. Que no valen para nada. Care nu sunt bune pentru nimic. Yo necesito la esencia de la iglesia. Eu am nevoie de esența bisericii. Si yo no encuentro la esencia de la iglesia también será algo que puede estar aquí. Una apariencia simplemente. Dacă esența bisericii nu este în această coloană, va fi în cealaltă. Yo tengo que entender que la esencia de la iglesia es el evangelismo y las misiones. Esa es la esencia por el cual la iglesia existe. Esența bisericii este acolo unde Dumnezeu vrea.
Pero cada vez más las iglesias hacen cosas extrañas que no tienen que ver ni con el evangelismo ni con las misiones. Dar de multe ori bisericile fac lucruri care n-au de-a face nici cu esența credinței, nici cu a lui Dumnezeu. Si nosotros tenemos la esencia del evangelio, todo lo demás no tiene importancia. Dacă noi facem esența Evangheliei, celelalte lucruri nu sunt importante. ¿Entendemos esto? Înțelegem acest lucru? ¿Podemos decir amén a esto? Putem să zicem amin la asta? Vamos despacito. Mergem încet? Es para que entendamos bien. Pentru ca să înțelegem bine. El pastor, los obreros de la iglesia, tienen que tener el evangelio de manera segura. Păstorul și lucrătorii bisericii trebuie să aibă Evanghelia de o formă sigură. Si el pastor, por seguir el ejemplo anterior, tiene la esencia del evangelio, no importa si va en un buen coche, en un mal coche, o si tiene que ir en autobús. Dacă păstorul are bine esența Evangheliei, nu contează că va avea o bună mașină, o rea mașină sau merge în autobuz. Porque yo estoy convencido de que si tenemos esta esencia, Dios nos proveerá de todo esto. Că dacă noi vom avea bine lucrurile acestea din această coloană, celelalte lucruri vor veni singure. Esto es lo que os gustó el domingo pasado, Mateo 6:33. Sigur v-a plăcut foarte mult acest pasaj, Matei 6:33, Pero queremos entenderlo correctamente. dar trebuie să înțelegem corect. Si yo tengo la esencia, a través de la esencia del Evangelio, yo podré recibir la apariencia también. Prin esența Evangheliei vom primi și aparența Evangheliei. Porque con esta apariencia y la esencia me convierto en testigo de Jesucristo. Pentru că combinăm aceste lucruri, vom fi niște martori ai lui Dumnezeu. Si yo solamente tengo la apariencia, pero no tengo Evangelio, Că dacă eu am aparența și n-am Evanghelia si no tengo la esencia, simplemente voy a ser un religioso más. și n-am esența, voi fi un religios în plus. ¿Queremos ser religiosos Vrem să fim religioși? o queremos ser testigos de Cristo? Ori vrem să fim martorii lui Hristos? Que Dios bendiga a los que dicen amén. Dumnezeu Nosotros- să binecuvânteze pe cei ce spun amin. Por eso yo tengo que entender rápido esta palabra importante en mi vida. De aceea trebuie să împlinesc acest cuvânt în viața mea personală. Una pregunta. O întrebare. Si yo tengo un resfriado, Dacă eu am o răceală, ¿qué es lo que tengo que hacer? ce trebuie să fac? Os doy 3 respuestas. Os- Vamos a hacer un test. O să vă dau 3 răspunsuri. Como soy creyente, tengo un resfriado, voy a orar a Dios solamente. Voy a orar a Dios, mucho, con mucha fe. Cum sunt răcit, o să mă rog Domnului. Y ahora llega otro creyente y dice, hombre, pero Dios también ha dado la sabiduría y ha dado el conocimiento y ha levantado a los médicos para que yo vaya al médico y me dé la medicina y me la tome y ya está. Și pe altă parte, Dumnezeu mi-a dat înțelepciunea de a merge la un medic. Pero tenemos una tercera respuesta. Dar avem un alt răspuns. Yo soy creyente, pero también confío en los médicos, porque los ha levantado Dios. Yo sí. Entonces, voy a hacer las dos cosas. Voy a orar e ir al médico. Eu sunt creștin, dar voi face amândouă lucrurile. Voi merge și la biserică, voi merge și la medic. Sencillo. ¿Cuántos están en la primera respuesta? Los que solamente oran. ¿Nadie tiene fe? ¿Nadie ora por la... ¿Nadie? ¿Nadie va? ¿No? ¿Y los que van al médico y toman su medicamento? Și care mergeți la medic și luați un Venga, levanta. No, medicament. hay algunas que les da miedo levantar la mano porque van al médico, ¿verdad? Voy al médico porque... Bien. ¿Y los de la tercera respuesta? Sí, de- ¿Los que oran y van al médico? Al ¿Quién treilea levanta la răspuns, mano? Cine ridică mâna? Mayoría. Las 3 son incorrectas. Toate 3 sunt incorrecte. A veces por eso sufrimos. Din cauza asta suferim. Por eso no disfrutamos del Evangelio, De aceea nu ne bucurăm de Evanghelie, porque hacemos cosas extrañas. pentru că facem lucruri ciudate. Tú cuando tienes hambre, ¿qué haces? Tu când ți-e foame, ce faci? ¿Le oras a Dios y dices, Señor, tengo hambre, ¿como? ¿No como? Te rogi Domnului și zici mănânc sau nu mănânc? ¿Alguien hace eso? Cineva face asta? ¿Por qué? De ce? Y cuando estás muerto de sueño, que llegas por la noche y tú te pones, Señor, voy a orar, Señor, ¿está bien que me acueste? ¿No está bien que me acueste? ¿Qué hago? ¿Me acuesto o no me acuesto? Și când ești obosit, ce faci? Te rogi Domnului să întrebi dacă te vei dormi sau nu? ¿Sois así de extraños? Sunteți așa de ciudați? No. Gracias a Dios, no. Mulțumim Domnului că nu. ¿Amén? Amin. Ha habido más amén ahora.
Entonces, ¿por qué tengo que orar? Atunci de ce trebuie să mă rog? A veces somos, puntos suspensivos, oramos por cosas que no tienen sentido. De multe ori ne rugăm pentru lucruri care nu au sens. Perdemos nuestro tiempo en orar por cosas que no son importantes. Pierdem timpul pentru a ne ruga Por cosas que Dios no tiene interés. pentru lucruri care nu sunt importante, care nu au No es interes. eso importante o deja de ser importante. Tenemos que orar por el campo y por el reino, por el pacto de Dios y por el deseo de Dios. Trebuie să ne rugăm pentru Împărăția Cerului, pentru pact și pentru Ese debe de ser mi oración. voința Domnului. Asta trebuie să fie rugăciunea mea. Pero hay tantas personas que tienen un interés incorrecto. Dar sunt atâtea persoane care au un interes incorect. No tienen el interés que tiene Dios, tiene diferentes tipos de intereses. Nu au același interes ca Dumnezeu și au tot felul de interese. Y hay muchos creyentes que viven su vida de fe con otra esencia que no es el Evangelio y por estas cosas están teniendo muchos conflictos. Sunt foarte mulți credincioși care au alte interese decât ale Evangheliei și au foarte multe conflicte. Siguen estando movidos por las cosas aparentes nada más. Continuă să fie mișcați de lucruri care sunt doar aparente. Por eso tenemos que entrar en la esencia del Evangelio. De aceea trebuie să intrăm în esența Evangheliei, Tenemos que entrar en esta esencia que es el Evangelio. în această esență care este Evanghelia. Las personas que no tienen la esencia correcta están peleando por diferentes y distintas cosas y al final se quedan en nada. Mulți se luptă pentru multe lucruri care sunt aparențe și până la urmă nu rămân cu nimic. Pelean por todas estas cosas, pero al final pierden el dinero, se amargan, pierden la salud, la gente los rechaza, la familia les abandona, los hijos te abandonan, el negocio te va a pique. Luptând pentru aceste lucruri, pentru bani, nu pierde banii, pierde sănătatea, pierde faima, pierde succesul, familia și afacerea. El Evangelio está centrado en la salvación. Evanghelia este centrată El Evangelio habla de las obras de Dios. în mântuire. Evanghelia vorbește despre fapte. Todas las demás cosas van a seguir simplemente porque sí, sin más. Celelalte sunt doar acompaniante. Por eso tampoco es necesario que oremos mucho. De aceea este necesar ca să ne rugăm mult. Es tener la esencia. Este a avea esența. Si tú tienes la esencia del Evangelio, porque ores como oras un poquito por ello, Dios responderá, seguro. Dacă doar te rogi un pic pentru aceste lucruri, Dumnezeu îți va răspunde sigur. Cuando nosotros a veces oramos por horas y hacíamos veladas y vigilias, estábamos centrados en esto. Când făceam de multe ori rugăciuni lungi și ceea ce făceam ne rugam pentru aceste lucruri. Y hacíamos vigilias de oración, pero Dios se marchó a dormir. Și făceam nopți fără somn de rugăciune și Dumnezeu se ducea la somn. Porque no era su interés ni su objetivo. Pentru că nu era interesul lui, nici obiectivul lui. Y nos dejaba aquí orando toda la noche. Și ne lăsa aici să ne rugăm toată noaptea. Hasta que entendamos. Până când să ¿Dónde înțelegem. está el interés de Dios? Unde este interesul lui Dumnezeu? Hemos leído Juan 3:16. Ioan 3:16. ¿Cuál es el interés de Dios? Care este interesul lui Dumnezeu? Tiene que ver con la salvación del hombre. Are de-a face cu mântuirea omului. Dios desea que todas las personas reciban salvación. Dumnezeu vrea ca toți să primească De tal mântuirea. manera amó Dios al mundo que envió a su Hijo unigénito, a Jesucristo, para que recibieran salvación. Așa de mult a iubit Dumnezeu lumea că a vrut ca toată lumea să primească mântuirea lui Dumnezeu. ¿Por qué si no Dios iba a entregar a su Hijo? De ce dacă nu a dat pe unicul lui Fiu? Para que tú tengas dinero, Ca tu să ai bani? para que tú tengas salud, para que tú tengas fama. Ca tu să ai sănătate? Ca tu să Eso ai lo pueden famă? hacer los inconversos también. Asta o pot face și cei din Eso lo lume. pueden hacer los musulmanes. Și musulmanii. Para eso no hace falta Cristo. Pentru asta nu e nevoie de Hristos. Para esto no hace falta que Cristo viniera a morir por nosotros. Pentru asta nu este nevoie ca Hristos să moară pentru noi. ¿Cuál es el interés de Dios? Está en la salvación de la persona. Interesul lui Dumnezeu este în mântuirea persoanei. Por eso siempre Dios bendice el campo cuando salimos. De aceea Dumnezeu binecuvântează câmpul, Por eso Dios bendice los discípulos. binecuvântează ucenicii, Por eso es que Dios bendice la evangelización. binecuvântează evangelizarea, Porque tiene que ver con la salvación de la persona. pentru că are de-a face cu mântuirea persoanei, Porque ese es su interés y su objetivo. pentru că este interesul și obiectivul lui. Ahí Dios responde. Acolo Dumnezeu răspunde. Ahora yo tengo que ver que Dios también está enterado en las obras del reino. Dumnezeu iarăși este interesat în lucrările pentru împărăție.
¿Por qué? Porque el mundo espiritual hoy en día está muy confuso. Pentru că lumea spirituală din ziua de azi este foarte Hay confuză. mucha confusión en el aspecto espiritual hoy en día. E multă confuzie în conceptul spiritual din ziua de azi. Hay mucho movimiento donde los demonios se mueven con mucha libertad a través de la magia y de la idolatría. Sunt multe mișcări în care se mișcă demonii prin magie și idolatrie. Como el mundo espiritual está muy revuelto, cada vez hay más herejías. Din cauza că lumea spirituală este foarte, foarte Y si te revoluționată. das cuenta, cada vez hay más religiones. Din ce în ce ies mai multe religii. ¿Qué significa todo eso? Sino que hay cada vez más confusión en lo espiritual. Înseamnă că din ce în ce e mai multă confuzie spirituală. Y llegamos y pensamos y creemos cada vez en cosas más extrañas todavía. Și din ce în ce credem în lucruri foarte ciudate, din ce în ce mai mult. Somos incapaces de creer en el amor de Dios, pero creemos en cosas totalmente extrañísimas. Nu credem în dragostea lui Dumnezeu, dar credem în lucruri ciudate, foarte ciudate. Y no creemos lo sencillo del Evangelio. Nu credem în simplă ce este Evanghelia. El amor de Dios por la salvación de las almas. Pentru dragostea lui Dumnezeu în a mântui Y todo sufletul. ello además por gracia. Și totul prin har. Y nos cuesta trabajo entenderlo. Și ne e foarte greu să înțelegem. A veces pienso que parte de la culpa ha sido parte de la Iglesia. Ne gândim că multă culpabilitate o are biserica. Porque la Iglesia ha caído en una religiosidad extraña también. Pentru că biserica a căzut într-o religiozitate extremă. Y porque quizás a lo mejor tampoco hemos sabido enseñar el objetivo de Dios a la Iglesia. Și poate pentru că nu am știut să învățăm. ¿Habéis visto alguna película donde en un avión con más de alrededor de 400 pasajeros, hay veces, yo nunca lo he vivido, pero en las películas he visto que a veces sale un anuncio que te dicen, por favor, ¿hay algún médico en el avión? Este un film în care apare că întreabă prin megafonie dacă este vreun medic la bord. ¿No? ¿Habéis escuchado alguna vez? ¿Alguno que habéis montado en avión lo habéis escuchado? Ați ascultat vreodată acest lucru în avion? ¿Y no nos da lástima? Și nu ne e milă? ¿No nos gustaría poder ayudar? Nu ne-ar plăcea să ajutăm? Pero aunque queramos ayudar, no podemos, porque no tenemos ni los estudios ni las habilidades para ello. Dar dacă am vrea să ajutăm, nu avem nici studii, nici abilități pentru acest lucru. Y por más que tuviésemos el corazón de poder ayudar, no podríamos, no sabríamos hacerlo. Și oricât am vrea să ajutăm, n-am putea, n-am ști. Un médico podría hacerlo. Un medic ar putea face acest lucru. Y en un viaje había un médico escuchando este anuncio. Și într-un voiaj era un medic care a ascultat acest anunț. Pero en el momento que estaba escuchando el anuncio, puso una cara de Dar când extraña. a ascultat, a pus o față ciudată. Se enfadó. S-a supărat. Estoy de vacaciones, estoy yendo a un país a pasar mis vacaciones, todos los días estoy viendo pacientes y ahora tengo que ver otro paciente más en el avión. Sunt în vacanță și trebuie iarăși să văd un pacient în avion. Cuando llega a destino ya lo verán los médicos. Când ajungem la destin, o să-l vadă medicii. Este hombre podía haber salvado a ese enfermo, Acest lucru putea să-l salveze pe acest om. care pero era no lo bolnav, hizo. Dar nu l-a făcut. Ese hombre murió en el avión. Acel om a murit în avion. ¿De quién creéis que es responsabilidad? De cine credeți că este responsabilitatea? ¿De los 398 restantes pasajeros? De ceilalți 398 de pasageri? ¿De quién pensáis que es la responsabilidad? De cine credeți că este responsabilitatea? Del médico, ¿verdad? De medic, așa e? El resto de los pasajeros no son responsables. Ceilalți nu sunt responsabili. ¿Por qué es responsable el médico? De ce e responsabil medicul? Porque ese médico era el único que podía salvarle. Pentru că era unicul care putea să-l salveze. Tenía habilidades y el conocimiento para salvarlo, Avea abilități și cunoștințe ca să-l salveze, pero no lo hizo. dar nu l-a făcut. Por eso este hombre era un mal médico. De aceea acest om era foarte rău medic. ¿Entendéis lo que quiero decir? Înțelegeți ceea ce vreau să spun? Quiero concluir con esta palabra. Vreau să închid cu acest cuvânt. Yo creo que la iglesia es lo más importante del mundo. Eu cred că biserica este cel mai important lucru din lume, Pero hay muchos que no entienden esto todavía. dar sunt foarte mulți care nu înțeleg acest lucru. Yo creo que es más importante que las Naciones Unidas, y lo digo en serio. Este mai important decât Națiunile Unite, Por supuesto, mucho más importante que este gobierno que tenemos hoy en día. mult mai important decât guvernul care îl avem în ziua de azi.
No hay que ser mucho para creer esto, ¿verdad? Nu trebuie să... No hace falta tener mucha fe para creer esto. Și nu trebuie multă preparație ca să gândești asta. ¿Por qué creo que es importante la iglesia? De ce credeți că este importantă biserica? ¿Porque las personas que venimos a la iglesia son buenas? Pentru că persoanele care vin la biserică sunt bune? Yo creo que ni tú mismo te lo crees. Eu cred că nici tu nu crezi asta. No es porque seamos buenas personas, Nu este pentru că suntem bune persoane, sino porque Dios dio una respuesta única a la iglesia. pentru că Dumnezeu a dat un răspuns unic bisericii. Esa respuesta es Jesucristo. Acest răspuns este Hristos Iisus. Pero la iglesia con esa respuesta única no salva a las personas. Dar biserica doar cu acest lucru nu salvează Y persoanele. la iglesia está haciendo otras muchas cosas que no es salvar a las personas. Și biserica face multe lucruri care nu este a salva, a mântui lumea. Por eso vosotros que estéis aquí sentados, que somos pocos, pero que estáis recibiendo esta palabra, sois personas muy importantes. De aceea, toate aceste persoane care sunteți aici în momentul de față, sunteți foarte importante. Sois mucho más importantes que la presidenta de la Comunidad de Madrid. Mult mai importante decât președinta Comunității Madridului. Tampoco hay que tener mucha fe para eso, ¿verdad? Nici pentru asta nu ai nevoie de multă credință, nu? Mucho más importantes que el alcalde que hemos tenido. Decât de primarul care l-am avut. Tampoco hay que correr mucho para eso. Nici cel care va veni în viitor. Pero vosotros sois mucho más importantes que cualquier presidente de cualquier gobierno de cualquier nación del mundo. Dar voi sunteți mult mai importanți decât oricare președinte de guvern. Porque vosotros estáis trayendo la salvación a la persona. Pentru că voi aduceți mântuirea persoanelor. Es la salvación de una vida eterna. De o viață eternă. Por eso digo muchas veces, sois más importantes incluso que los médicos y que los cirujanos. De aceea sunteți mult mai importanți decât medici și chirurgi. Porque el trabajo y la función de un cirujano, de un médico, termina cuando el paciente muere. Pentru că funcția și munca unui medic se termină când pacientul moare. Pero la obra que Dios hace a través de vosotros y de nosotros tiene que ver con la eternidad. Dar lucrul pe care îl face Dumnezeu prin noi este etern. Cuando la iglesia no salva a las personas, se convierte en lo peor. Când biserica nu salvează persoanele, se face din ce în ce mai rău. Y una iglesia que no salva y hace cosas buenas es peor todavía. Și e o biserică care se mântuie, dar nu face bine lucrurile, este mai rău. Y cuando una iglesia hace cosas que no es salvar, sino que hace otras cosas y les funciona, peor todavía. Și o biserică care funcționează lucrurile și nu se dedică a mântui. La iglesia no es el lugar para hacer cosas buenas. Biserica nu este un loc în care se fac lucruri bune. No quiero que malinterpretéis esto. Nu vreau să interpretați rău asta. Lo vais a entender con dos ejemplos. O să înțelegeți foarte bine cu două exemple. Un pastor que estaba comiendo un día recibió una palabra de un espíritu, pensaba que era el Espíritu Santo. Un păstor odată a primit un cuvânt și credea că este de la Duhul Sfânt. Estaba comiendo y el Espíritu le dijo, tú estás comiendo y hay mucha gente que no puede comer como tú haces. Și el mânca și a auzit pe Spiritul zicând, sunt foarte multe persoane care nu poate să mănânce ce mănânci tu. Tan impactante la palabra para este hombre que llorando decidió dedicar su vida a dar de comer a los hambrientos. Așa de mult l-a impactat că a început să dea de mâncare la cei flămânzi. Hizo una obra tan importante que incluso los gobiernos le dieron un premio, le dieron un homenaje por la labor tan grande que había hecho. Din cauza acestei lucrări, inclus guvernul i-a dat un premiu foarte important. Y es bueno que haya personas así en la sociedad. Și e bine că sunt persoane care fac asta în Son societate. personas que son necesarias también. Sunt necesare și aceste persoane. Otro pastor se subió a la cima de un árbol. Alt păstor s-a urcat într-un pom. Era un pastor que estaba muy comprometido con la naturaleza. Un păstor care avea mult compromis cu natura. Iban a talar unos árboles para construir un campo de golf y él decidió subirse en señal de protesta, subirse en lo más alto del árbol, encadenarse allí para evitar que eso aconteciera. Într-un câmp de golf vreau să taie foarte mulți copaci și pentru a protesta el s-a urcat într-un copac din... Cuando este pastor en ese árbol cumplió 200 días de estar subido, la televisión fue a hacerle una entrevista. Când a stat 200 de zile în acest copac, televiziunea s-a dus ca să-i facă un interviu. Le llamaban el pastor subido a un árbol. L-au chemat păstorul urcat într-un copac. Incluso podéis buscarlo, está en internet. Inclus puteți să căutați pentru că este în internet. Se hizo famoso, se hizo una estrella. S-a făcut faimos, este o stea.
Los creyentes y los pastores no están para hacer cosas buenas, están para salvar las personas. Păstorii și credincioșii nu sunt pentru a face lucruri bune, ci pentru a salva persoane. Si un médico va por ahí limpiando el hospital, recogiendo las gasas, haciendo cosas buenas, sin curar, aunque haga esas cosas buenas, ¿será un buen médico o un mal médico? Dacă un medic face curățenie într-un spital și strânge toate bandajele și tot și nu se dedică de a vindeca lumea, nu este bun medic. No digo que esas cosas sean malas, es bueno hacer ese tipo de cosas, pero si no estás cumpliendo la esencia de tu trabajo, serás un mal profesional. Dacă tu faci alte lucruri care nu sunt din profesia ta, nu e bine. Digo esto para que entendamos el interés de Dios, el interés verdadero del Evangelio. Trebuie să înțelegem adevăratul interes al Evangheliei. Si la iglesia se levantara de la manera correcta, todo se podría salvar. Dacă biserica s-ar ridica de o formă corectă, totul s-ar putea mântui. Solo la iglesia puede traer esta solución al mundo. Doar biserica poate să aducă această soluție lumii. Quizás a lo mejor un no creyente escuche esto y se ofenda, pero solo Jesucristo, solo el Evangelio es la única solución. Doar Iisus Hristos, doar Evanghelia este răspunsul. Y la iglesia solo tiene que hacer esto. Și doar biserica trebuie să facă acest lucru. Solo con Evangelio, solo con Jesucristo. Doar cu Evanghelie, doar cu Iisus Hristos. Todo lo demás, no voy a decir que sea malo, Restul nu vreau să spun că este rău, pero no es la esencia del Evangelio. dar nu este esența Evangheliei. Mi interés y mi objetivo tiene que estar dentro de la esencia del Evangelio. Interesul meu trebuie să fie în esența Evangheliei. Entonces serás un buen hijo, Atunci vei fi un bun fiu, serás un buen creyente, un bun credincios, serás un buen discípulo, un bun ucenic, serás un buen hijo de Dios. un bun fiu de Dumnezeu. Os bendigo para que tengáis la esencia del Evangelio. Vă binecuvântez ca să aveți esența Evangheliei. Os bendigo para que durante esta semana podáis hacer bien el fórum antes de marcharos de aquí. Ca în această săptămână să faceți bine în forumul înainte de a pleca de aici. Y que en esta semana tenga respuestas con la esencia del Evangelio, no solo con la apariencia. Și în această săptămână să aveți răspunsul Evangheliei, nu numai aparența. La iglesia es la solución, la única solución a este mundo. Biserica este unicul răspuns la această lume. La iglesia es la única que puede parar los desastres de este mundo. Biserica este unica instituție care poate să oprească dezastrele lumii. ¿Somos conscientes de eso? Doar e chestiune de asta? Que recibáis gracia esta semana para que lo podáis interiorizar y forme parte de vuestra esencia en vuestra vida. Să primiți răspuns ca să fie parte din esența voastră personală. Os bendigo en el nombre de Jesucristo. Vă binecuvântez în numele lui Iisus.